Pilipinas. Now they are back to make broadcast history once again. Broadcasting live from the heart of Catbalogan City, heart of the city. This is MSFM. Oras ha Pilipinas, 1 minutos an nakalabay han ala 1. Ngan an aton takna tikang ha syudad han Catbalogan ngadto han iyo mga kasingkasing ug iyo mga dughan, dinhi han aton tagsa-tagsa nga panimalay. Maupay nga kulop, ngan Sabado na liwat, yana, ngan aton na liwat ginkakurusahan ini nga aton programa, Kahanginan, diin an aton kultura, bahandi, aton ginpaparayaw, ngan an aton mga eksperyensya, an aton mga istorya han kinabuhi, aton gin-iistorya ngan gintutuhog naton, ano, ngan ginpapadudugtong naton han mga musika, mga sonata nga mga Waray kinumpuso han aton mga igkasi Waraynon, ngan nakikita naton, ano, ini na mababati naton an mga magtam-is ug mga mabaysay nga mga musika naton nga kinumpuso hin mga Waray. Oktubre 8 kita ngan maupay nga kulop otro, adi na liwat kita han aton programa, 105.3 MSFM, ha mga huring nga narupoy. Nga nagpapasalamat kita otro han aton station manager, hi Sir Johnny Bogart Villamor, nga amo an nagduso nga magkamay-ada kita hin sugad hini nga programa. Sugad man an aton pagpasalamat kan Ma'am Raquel Gabionza, an aton traffic manager. Ngan sugad man pasalamat kita liwat han bug-os nga pamilya han DYMS 1044 ug MSFM 105.3 nga nagkakaurusa pagpadangat ha iyo hin mga impormasyon, mga notisya, mga inspirasyon, ug mga istorya, musika nga diin aton nakokonektar dida han aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sanglit an akon pag-ughaw ha iyo hin maupay nga kulop kada Sabado, ha. Ngan 2 ka oras na kita. Ini nasiring kita nga an akon mga kasangkayan nga padayon la kita nga mag-relax, labi na kay Sabado yana nga adlaw, mga medyo ini na gintatagan naton hin duon an aton pagkatitirok komo usa nga pamilya, ngan amo nga gud ini tumong, ano, hit usa nga mga weekend, Sabado ngan Domingo, diin nagkakamay-ada kita hin panahon, pakigharampang, pakig-urusa, pakigselebrar an aton tagsa-tagsa nga pamilya. Ngan siring ko pa, maupay otro nga kulop ha aton, amon programa, 105.3 MSFM, kaupod niyo Kuya Herbie Mick Sanchez. Ngan didi ha technical naman nga side kaupod ko hi Sir Anthony Artigas, engineer han technical nga nagpapatam-is han mga musika naton nga mababati naton ha aton Facebook ug ha aton live dida aton radio 105.3 MSFM. Ayon, tikangan diretso naton pinaagi hin paghatag hin usa nga mahinungdanon nga musika, ginkomposo hin usa nga Calbayognon, hi Francisco Murilao, ngan ini marisyo kay ginkanta hin usa naton nga kilala, board member Alan Jumanga, hiya nag-interpretar ini nga kadaan nga kanta nga diin an ulohan niya is magsangkay ug magsarangkay. Dinhi gintatagan hin duon an aton pakikipagkapwa-tao, pakipagsangkay, pakig-urusa dida ha aton komunidad. Sanglit nasiring kita, maupay nga kulop kanda Sir Edgar Calvadores, an akon neighbor ha Peaksonville. Sugad man kan Mana Nunay, an tagapagsanghan nga amo an aton usa nga makugi nga paragtabo. Ngan sugad man, maupay liwat nga kulop kan Mana Glaze Catalan, hain ka pa yana man, Madam Glaze, adto ka pa abroad. Sugad man paghatag naton hin kadarayawan, maupay nga kulop, Vice Mayor Erna Gokong Limpiado. Sugad man an aton mayor dida ha munisipyo han Tagapul-an, maupay nga kulop, Sir John, Mayor John Limpiado. Nasiring liwat kita, maupay nga kulop kanda Elisa Ortiz, ngan an aton sister Mary Joy Abad, sugad man an pambug-os nga pamilya, kanda aton dida mga kaurusa ha komunidad, Couples for Christ, ngan an Singles for Christ, nga nagkakamay-ada yana hin programa, usa nga teaching diin pagpadayag ngan pagpaunhan an mga panutdoan komo usa nga Singles for Christ. Ngan ighatag ko ha iyo, siring ko pa, Magsangkay, nga Kanta ni Sir Alan Jumangay. Namakaruyag man la pagkita-kitaon, gugma san masangkay, pirmi malipayon. An ira panipla nga mahiyom-hiyom nga nakakaghatag san lipay sa lungkot. Sanglit, sangkay, lugod, paniplat, kon may kabidoan ka man la. Kay ako an sangkay mo nga magayagada, may paghiyom, may pagtawa, may pangaraba. Kay sa imo sangkay an tangkod nga gugma. Ngan pinaagi hini nga musika, nasiring kita, maupay nga kulop han aton mga kasangkayan ha munisipyo han Tarangnan, kan Ma'am Purita Peñaranda, an municipal treasurer, sugad man kan Sir Errol Lucero, an aton municipal budget officer. Nahuman pa la an patron, ano? Mga sangkay, para iyo ini nga tukar. Sanglit, sangkay, lugod, paniplat, kon may kabidoan ka man la. Kay ako an sangkay mo nga magayagada, may paghiyom, may pagtawa, may pangaraba. Kay sa imo sangkay an tangkod nga gugma. Kay sa imo sangkay an tangkod nga gugma. Ayun, in kamarisyo adto nga aton ginpamatian, an siyahan naton nga ginpatukar nga musika. Diin gindatagan hin duon an kaimportansya hin usa nga sangkay dida han aton kinabuhi. Ngan makalilipay kay nababati ta la ini nga mga musika dinhi han aton programa 105.3 MSFM, ha mga huring han haropoy, kaupod niyo Kuya Hermie Mick Sanchez. Ngan padayon kita ha pagpaunhan. Mga kasangkayan, relax la kamo dida. Labi na an akon sangkay nga classmate ko pa gud. Ini na padayon nga pirmi nakikipagsumpayan dinhi han aton programa. Siring pa niya, maupay nga kulop, classmate Sir Hermie, tikang kan Padi Roland Pacampara. Ngan ini nga akon igpapamati ha iyo nga usa nga sunod naton nga musika. Siyempre, ada na kita mga ber months, di ba? Yana, Oktubre 8 na. Irani na, pira na la ka adlaw, magkakabayada na la kita pagselebrar han kaadlawan han katawo naton Manunubos, Pasko. Sanglit nasiring kita nga maupay nga Pasko ha iyo ngatanan. Papatukar ko ha iyo hin usa nga Waray-Waray nga Pasko nga song, diin ginkomposo hin usa naton nga gikikilala, Padre Roland Cahigas, ngan hiya mismo an nag-interpretar hini. An iya ulohan, Pasko Hain Ka Man. Ngan pinaagi hini nasiring kita maupay nga kulop kan Padi Idok han City of Calbayog, sugad man kanda Brenda ug an bug-os nga pamilya, tikang ha siyudad han Catbalogan, ngadto ha kasingkasing han Calbayog ug ha bug-os nga kalibutan, sugad man nasiring kita maupay nga Sabado nga kakurulpon, hi Ma'am Terry Sagabain, sugad man an iya bug-os nga pamilya. Ini na, Ter, para ha aton ngatanan ini. Para ha iyo, tikang ha amon Pasko.